Abahlali bakruqukile lulwaphulo-mthetho, bathathe uxanduva lokuqinisekisa ukuba iindawo zokuhlala zikhuselekile. Bakwalahle nethemba kwiinkonzo zamapolisa. Hayi, asiwuthathelanga tata umthetho, sizama ulungisa ukuhlala. Khona ekokuthathela mthetho ezandleni kuthi. Because amapolisa siwabiza every now and then, once sibe nengxaki nomntu. Awasincedi amapolisa at all. Oosomashishini kulo mmandla nabo bayayixhasa le nkqubo. Sipholile bayasebenza abantwana aba kakhulu, akusekho akupha kwankunzi. Bona abakwantsasana abavumelani noku. Siphila kwixesha naphantsi korhulumente olawulwa ngomthetho. Asikwazi ke ngoko singamapolisa ukuyinyamezela imeko apho abantu baza kwenza ngokuzithandela, bathathele umthetho ezandleni zabo. Abatyholwa abane nabaphuma kulo mbutho baza kubuyela kwiinkundla zamatyala kule nyanga izayo. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, eMdantsane.